Helo, fi yw Anna, rydw i'n dysgu seicoleg yn ysgol gyfun Llangynwyd. Dwi wedi bod yn dysgu fyna ers tua 7 mlynedd a dwi wrth fy modd. Doedd dysgu ddim yn rhywbeth nes i ystyried tan yn ddiweddarach yn fy ngyrfa i. Roeddwn i'n chwarae lot o chwaraeon pan oeddwn i'n ifanc. Es i'r brifysgol yn America, roeddwn i'n chwarae golf drawn fyna. A doeddwn i ddim yn siŵr pa drywydd i ddilyn ar ôl i hynny ddod i ben. Ac oedd yn benderfyniad mawr oedd fy nhad i wastad yn dweud wrthai, gwna'n siŵr bod ti'n dod o hyd i swydd lle ti'n mynd i fwynhau mynd i'r gwaith. A roedd hynna wastad ar flaen fy meddwl i rili, ac o'n i'n teimlo bod dysgu yn darparu cyfle i fi gael profiadau bywiog a chyffroes o ddydd i ddydd. A dwi'n gweld bod hynny yn trosglwyddo, bod y mwynhad dwi'n cael o ddydd i ddydd wrth weithio yn ail i ddim byd arall allan ni wedi dewis fel gyrfa. Mae manteision dysgu, mae gymaint ohonyn nhw. Dwi'n meddwl mae un o'r pethau sy'n sefyll mas i fi fel rhywun sydd wedi bod yn dysgu, ond sydd hefyd wedi cael profiad o weithio mewn swyddfa, yw mor cyffroes yw bywyd bob dydd. Mae pob diwrnod yn wahanol, mae profiadau amrywiol drwy'r amser. Dwi erioed wedi edrych ar y cloc yn yr ysgol a meddwl, oh gosh, ydy'r diwrnod bron a dod i ben, felly mae'r diwrnod yn gyffroes. Mae fe'n lot o sport. Ond yn fwy na hynny, dwi'n meddwl mae'r peth mwyaf hyfryd am ddysgu yw'r ffaith bod gennych chi swydd sydd yn werthfawr. Mae fe'n swydd lle chi'n cyfrannu'n gadarnhaol at y gymdeithas. A mae hynny i fi yn rhoi pwrpas i fi, mae'n rhoi cymhelliant i fi i godi bob dydd. Dwi'n gallu gyrru i'r ysgol yn llawn brwdfrydedd a dwi wirioneddol yn ymfalchuo yn y gwaith dwi'n neud o ddydd i ddydd. Roedd y penderfyniad i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Oedd e wastad yn mynd i fod yn ddewis i fi. Mae'r Gymraeg yn rhywbeth dwi'n angerddol iawn amdani a dwi'n gwerthfawrogi bod angen athrawon gyfrwng Gymraeg arno ni fan hyn yng Nghymru. Fy hoff beth i am ddysgu yw'r ffaith bod chi'n gallu adeiladu perthnasoedd da gyda disgyblion gwahanol a bod chi mewn sefyllfa breintiedig iawn lle mae gennych chi'r cyfle i ysbrydoli rhai unigolion ifanc ac oherwydd hynny dwi'n teimlo bod rhoi athro yn unigryw yn y ffordd allwch chi gael effaith gadarnhaol, effaith bositif ar fywydau pobl ifanc. Dwi'n teimlo bod hynny yn fraint a oherwydd hynny mae dod i'r gwaith yn bleser. Mae'r cyfle sydd gyda fi i cyfrannu'n bositif at fywyd unigolyn yn rhywbeth sydd yn rili gwerthfawr ac sy'n meddwl bod y swydd ddim o reidrwydd yn teimlo fel dyletswydd ond yn fwy fel braint.